Kha le kipa men, Pathen thu ga seikhom kit le hen. Tulai vannoi thilsoh umchan, gal le tol ho, dammo hi ve. Ahi phat le earthquake kiti ho, thil jat jat ho hi ve. Volcano jong tam e tulai tah na. Cha hung ding kon teng le melchihna ipi ipi na hung ding ham ti chu Matthew bung 24 khun. Che khu Ellen G. White in jong na vel simsim jeng diu ati ti chu. Che chu ichan gei hitam, tulai thilsoh toh nangin namu dan ho themkhat gasei te. Matthew bung 24 a khu Jesu Christa hung kon chat. Chule leiset kichai nikho. Chuteni asei in na. Hiche nikho ho chu hetna dinga amelchihna ipi ipi um am tia hi seijui te hon Jesu Christa doh in. Jesu Christa hung kon ahi, iti chu ahi het nom uva le, hiche chu sim diu ahi jeng in na. Chulai chu nasei bang chu lingkeh ho jong tam mama in tulai, nasa cheh cheh in. Chule volcano jong tulai tah, tam lai tah in, volcano li le nga. Scientist hon hiche tobang hi mo suh ngei lou ahi tin. Ling jong nasatah in kihot tan, huipi jong gam mei kah hong. Chule tunaicha chun Hong Kong a jong in sagi jen akong in na, tower sagi. Kona thei chi behseh lou hin. Polanga gu le pon kikhai mei mei chun, hiche chun building thing ho, song le thih ho chu akah lhahna ding lampi um lou hin. Akah chai jing hin. Mihem thilsem khatcha bit lou tina hin. Twipi a jahaz ho jong huita chu hung se ding, hung bang ding. Chule twipi nung a pal an khokel ding na. Apal ahin tumjal a, leiset chunga hung dimlha ding ti chu tampi kimu in. Airplane a gam tin ahi. Abuina jing, buina jing ahin. Coronavirus la tampi, hiche tobang tampi hung um tan. Chule gal iti le la tamtah um kit na. I gam sunga hung gal um nalai. Hiche ho hi aban ipi hol nalai ding. Chu Jesu Christan Matthew bung 24 a sei ho hi talou ding ham ti chu kati jing hi, Pastor pu na. Hi mong mong. Ahile hiche ho jouse imu jong, eiho hi i kilungtah cheh cheh nalai. Ija kigel lou na. A news vet khu kinom in tin. Hiche ho hi Pathen gam hung lhung ding tai tia. Taona le Bible sim nomna lungthim a ipe talou chu. Eiho hin vangam kai ding hi, eiho ihiuvin, vangam kai lou ding ho hi, midang hi Pakistan, India lang ho ahilou le mun dang ho itiu chu. Iti lai a jong ju idon jong le vangam kai dinga kingaito tu kom na. Sa ine jong le kani le ibol jong le, vangam kai lou ding chun kipon te, eiho Christian kiti thouvin Pathen chan seipi nante te kinem nem kum chu. Vannoi hiti jing lai tah Pathen bel lou jouse chu tuni kho hin kho theng mang lou, ju le sa kikhenpi lou, kani le bol jing, corruption bol jing, jon le than khu jon. Ahilou le phatlouna gam tin cheng toltha thisan suhna lungthim keng ho hi. Abon chikei chia chu chonsetna lhalut hitau chu. Hijeh a chu tulai tah hi vannoi hin Pathen thu hi atuina ding alhom nan tua nasei bang chu lungtahna kiti bol in em tile. Gal le tol hi Russia, Ukraine bang example la le hen. Russia te jong nuinung lou, Ukraine te jong nuinung dih lou, kidin te jing u chu. Anam jong ivet na le vannoi a Manipur problem jong ivet na le. Nam lin le nam lin kisat, nam le neo, lam neo jong kisat kit. Koima hi mi noi kon di chi um lou chu. Hiche khang a hi um u ta chu. Cha mi jouse lungtah koiman Jesu Christa hungna dinga tuina kinei talou chu. Leiset a homeland kidel a. Vana kona hung ding. Homeland naicha um chu kidon talou. Kinga lel talou, kitui talou chu na. Hiche lai tah hi ivet na le hin Bible in amaho Peter lekhathot a hung kimu in. Gucha banga hung ding na. Amahon het phat lou lai tah hung ding. Matthew bung 24 chang 37, 38 na. Noah khang banga akigin lou lai tah hung ding. Ti chu hi chu. Hiche a hi Jesu Christa hungna ding anai tah dan hi, thilsoh ho kiu hilou a. Anina chu mihem lungtah dan in jong aphotchen chu. Chule athumna khat kasei nom chu. Aphotchen dan chu leiset hi kum 6000 vel hitan na. Noah khang chan chu Adam a pat a kum twi sang let chu kum 2000 hi a. Jesu Christa chan chu kum 2000 hi a. Jesu Christa a pat a tu chan kum 2000 kit ta chu. Ivet na kum 6000 tabang hung che ta chu. Revelation bung 21 na khu. Kum 1000 lenggam ding kiti chu. Kum 6000 jou a chu, asang sagina chu millennium, Christa toh millennium ichan, iman khom ding u chu hung nai ta chu. Ajeh chu Pathen thilsem dol hi gup jou le sagi kichol la hi ji ji chu. Hitia hi, ahi jeh a chu. Millennium chu nai ta, Jesu Christa hung kon cha ahi ta dan ho na. Aphat in jong. Thilsoh ho kihu lou a, aphat in jong avetsah e. Na. Ti chu ahi. Ale che hin ngailutna lhadai ding. Ti khat jong chu um in ngailutna adai dan. Ken kamu dan themkhat gasei leng. Henge. Eiho neo lai ho a chun lampia ana lum, che jou lou, tou ngap cha lou khat um jongle, He nu he o, ahilou le nao, ipi nati ham, noina ham, hoiya nase di ham, ipi nati ham tia hi kidong a. Akhoh ahile, kipua, gari a kitha a. Tulai a hi, lampi panga, athi ham ahing ham um jongle, kidon talou. Kive ngam talou. Ivet nom lou jeh ham ahilou le, ngailutna dai chun ajao ham. Ajao phat le. Khamna thei bol uva, kani drugs bol uva, chu ho jong hi. Midang thi jongle khoh lou, ken sum kamu phat le ti. Ngailutna dai la chu jao thei tam. Ngailutna dai mama jing na. Chuche ahi, mihem hi ama le ama chang bou hung kingailu ding kiti hin. Timothy lekha thot nina kho bung 3 a kho isim suh ahile. Nei le gou, kilungset papset jeh a mite ho chang kingailu a hinkho hin man ding u na. Amaho chonsetna hung lhalut ding u, ati chu. Chua khu ivet a leiset a hi tulai hi sum le pai ngailu lou koima cha um talou chu. Sum le pai ngailut jeh a hi ipi hijongle bol ngam lel um talou. U le nao dalha ding jongle kingap lel lou chu. Loi le pai betray bol ding jongle kingap lel lou chu. Hiche khang chu hung lut u ta chu chua hi. Bible in ni nunung a hung lhun ding vetsahna jouse kamu dan a vang chu lhung ta ding katahsan in na. Ajeh chu Bible a hi vet na le agil deu a iga sei a le. Daniel prophecy ho, Daniel gao thusei hi, bung 7, bung 8 hoitah lhung hita chu. Achaina khe khe kilhung hi chu tua hi. Achaina khe chu ipi ham tile, sahem in Pathen ahin doh ding. Chujou a chu sahem natohna chu hung kisumang ding. Daniel bung 7 chang 25, 26 vel a khu. Mihem khut in asuhmang hilou ding, Pathen khut in asuhmang ding hiche sahem natohna chu. Kiti chu chai. Setna hi hung tam cheh cheh ding. Chule Revelation bung 13 a khu ivet na le vannoi hi Pathen a kona chemang ding. Hijeh a chu mite hon Pathen thudih Bible sanga chu thudih lou jo ahin ngailut ding u. Chua kona chu vannoi mitin sahem masanga hung bohkhup ding kiti chu na. Chuchu hung hi kit ta chu. Chujeh a hi atamjo chena hi ivet na le leiset a hi Pathen a kona gamlhatna hung hi chu. Chua chu leiset kichai kon ahi tah nan chu nasatah a photchen hi chu. Ajou phat le. Hiche huhhingna thupha hi namtin koma seiphong hi ding. Tiang chule topna hi ding ati. Hiche tobanga chu min ajui ajui lou pa chu thusom, alah lah lou pa chu thusom. Mi jouse koma huhhingna thupha, choldo ni, Sabbath ni adih dan hi. Message media nidang laiya chu kiphung jel ta chu chung chu na. Ahile tulai hi ahilou ti umlou chu. Phone jong mi jousen ahen a. Eiho channel jong Lamdik Komu jong mi jousen asim a, ahilou le ana ngai jiuva. Pathen thudih chu itobang ham ti chu atamjon kihe ta chu Kuki society in. Ahivanga chu Pathen thu chu ga boipi sang chomkhat koi ta diu tive. Tua i boipiu. I phai lei u ham, i kani lei u ham, gamsung thupui u ham, haosa ahilou le khosung chendol ham ti boipi masa u tive. Abang kimkhat sum kinei lou le Pathen kihou thei poi, sum boipi masa u hi tive, ti hi chu. Chua chu Pathen hi hena sasa a, i chom koi jiuva chu tuni kho hi, i themmona diu chu chu hung hin tin. Chua chu Pathen thu jong hi vannoi a kithe chilsoh tobang ahitai tin na, tahsan um e. Tua hi mong a network system ahung hat phat na hi, kolphe banga gang hita chu. Nati lou ham? Chu. Ning khat a thilsoh jong chu vannoi leiset a, a minute, a second mama chu kimu jeng, kija jeng. Nidang laiya communist gam a government akhau behseh a missionary lut thei lou ho jong chu tulaiya media mangcha. Media lut thei. Min anop na bou sermon adei dei u, topic adei dei u jong angai thei u chu. Hichan geiya chu Pathen thu jong kithe jal ahile, kichai ding mong mong hita. Kichai ding mong mong hita. Pakai Jesu Christa in hitin asei in. Theichang phung ahin tekah thu jil un. Theichang phung ana hung sela ado hung teng le, nipi nai tai ti le he jiuve. Chuti banga chun, hiche ho jouse namu phat u le, veuvin kotkha bul hung gei tai ti. Hiche ho jouse aguilhung ahi ve dai le. Tun vang hi chu, agamla tapoi ti chu eimu doh sai. Hichu. Hiche hin Pathen in, atheng chu theng in um jing hen. Abu chu bu in um jing hen ti. Pakai Jesu Christa in eiseipeh bang u. Ahi. Tulai tah hi Pathen mite dinga kigot phat. Eiho kholjin miten, iti sei ding ham, bus a iche ham, ahilou le train a iche ham a, iga vet a, ilhunna ding lai cha khat. Ahilou le, gari a ga tou a, window a ga vet a le, milestone kiti songpheng a, Oh, kilometer hiche jat avat tai. Ati tabang che da ho. Matthew 24 khu ve da le. Ve vin. Christa hung ding kon cha ahitai. Nidang laiya chu, hiche sign melchihna ho asei laiya va chu gamla tah ahitai, an gal vet u hi a. Tuna nang le kei hin fulfillment aguilhunna chu hitia kinung vet kit ta chu. Hiti lou a. Che chu le tulai tah hi kigot phat mong mong ahitai. Tulai a kigung lou chu, kigung man talou di chu. 2025 kum hita chu, tua hi Kuki society, eimi society vet val hin. I Pathen thu a tuisang a, ipi natoh, i chate iti tilkhou ding ham, IAS officer, ipi tabang MCS officer, police officer, businessman na, architect, engineer hung hi ding. Hatup mai tup chu Pathen thu hil talou chu. Successful person tiu chu. Ahivanga Pathen dei banga successful hilou a, successful taphot by any means na. Kikhom man hijongle, Bible sim man hijongle, alolhing phot le, kha thip phot le, lolhing ding, lunglhai jing chu nu le pa. Chule nu le pa jong itoh itham nauva, in le lou, ilamdoh le kipah jing chu. Chulai tah hi pa koiman Pathen thu don talou chu. Koima Pathen thu tui talou chu. Chulai tah chu ivet na le hin Pathen thu jui ding hung lhom a na. Mi jouse kilungkhatna chu leiset a, i hinsotna phattheina chan ding ti chu. Bible jui dinga hung kigong taphot chun tuni khoa hi, chan ding vang tampi nei chu. Ajeh chu leiset a hin nopsahna tamtah na. Boltheina jong tamtah. Tuni khoa chu hiche second coming ahi tah le, anai tah ahile. Chu kigot ding iti a le, Christa hungna ding igalmu thei a le chun. Tekah banga Bible chang khat kaga sim nom khat um. Zephaniah bung 1 chang 14 ahin. Hitin aseiyin, Pakai nikho loupi tah chu ahung nai je, anai lheh jengin ahung lhungvah ding ahitai. Pakai nikho ding khosagin chu thoh theilou kha vengvung ahung nai tai ti chu. Kha vengvung jeng Pakai nikho helicopter vana hung lena kimu nailou a gin kija tabang a khun na. Ahung tai ti chu kihe. Ahivang Pakai nikho chu ahung lhun chet lou vang chu ahung lhun kon kija ta chu ogin jouse ahi. Akhuti le iti vannoi thil ho imu uva Bible isim jing uva le chun Jesu Christa hung kon ahitai ti chu kipel theilou chu kimu jing chu. Ibola imu theilou ham tile Bible simlou jiu. Thupi pen chu. Pathen thu itui talou jiuva chu. Pathen lhagao kouna chu kot ikhah khum uva le mangcha chet jing chu. Ahivang Jesu Christa second coming ahi ahile chun ipi bol ding ham, ikigot u ngai ta. Ikigot uva le chun tua nasei bang chu. Atheng chu theng jing jing hen. Revelation bung 22 chang 11 a. Chonsetna chu ikikhenpi u ngai chu. Ineh u tampi ju le sa ingol u ngai ta. Bible sei bang ichon diu le chun. Satheng lou jong ingol ngai ta na. Satheng chacha ineh diu ta chu. Chep le mum ho ibol thei talou. Kani lei ho ibol thei talou, business dihlou ibol thei talou, office a corruption lah thei talou. Thu le la jong imo sei sei talou, kam kitim ihiu ngai ta na. Ahilou le phone jong ivet dan u, phone dihlou ho tampi tah um chu, vet thei na. Setna jon, gitlouna chonsetna tampi chu ivet talou ding u. Pathen thu imuna jing jing u ho bou chu ivet diu ta chu. Akhuti a le chun, iloi khat, iloi phatah jong chu, Pathen thu tui talou a le chun kivoppi thei hung hitalou di chu. Loi phatah jong chu hin dalhah ngai ta. Itohna mun jong chu Pathen houna thei mun ahilou le hin dalhah ngai ta. Sacrifice alet dan. Hiche nikho hi sacrifice hi vannoi hi dalha jeng katin kangol le kangol, kathi le kathi, Jesu Christa nungjui nge ti ngal lou le chun na. Hiche dinga chu kigot lou le chun vannoi chu kidalha jou. Chijeh a hi Jesu Christa hungna ding anai tah vanga ging lenglung ahi vanga hi koima hin Christa lam abel lou chu. Iti nagel em, Pastor Paul? Chulai tah ken kasei jin. Eiho vang, van kho le tui, van citizenship nei ihiuvin. Leiset hi kholjin na maimai hin. Ibola leiset a kholjin ho acheng den dia kisei jin ihiu ham, kati jin. Adih val jing e. Chulai tah chu nan sei le. Sacrifice bol mong mong ngai tai. Icha ingailutna le Pathen thu hil di second coming nai tah jeh a chu. Pathen thu hil lou a, lekha ha sim a simsah ding, kikhom man lou hila, Pathen thu ngai man lou hila, ahilou maicham jong sim man lou hila, ichate lekha simsah u na. Nikhat le officer hung ding, ahivang Pathen a kona gamla ding, thina lampi jot thotho di chu. Itute ilungset uva le gam le lei chohpeh diu lou chu. Itute ingailut uva le chun Pathen thu a, ichate tilkhou diu, ichate le itute in tilkhouna dinga chu. Hoitah insung kisemtup diu chu. Pathen a dinga panlah diu, i sacrifice dan kapu hichan gin gam le lei sangin, loupina sangin Pathen ana bel e. Ti na. Ti chu an ja uva le kapu in bon bol thei, kei jong kabol hih ding. Ti chu chu. Pathen chu Pathen cha hile kei jong tunia iti dan a hitia kaum thei ding ham ti hung lengdoh ding chu. Eiho hin leiset gou thil ho, in le lou ho, service ho le property ho hi dalhah peh inom. Hiche sanga chu Pathen thu joh dalhah peh ding. Ahi chu, apa ham chu, apu ham chu, contractor lentah ahile, atupa ham, achapa ham chun, kapa sanga sum katam kholdoh ding ahi ti ta chu. Contractor hin lang, businessman hin lang, ipi le sum bouseh a hung boi ding ta chu. Apu apa sanga tampi an kholdoh na ding lampi chu, tulai chu, adihlou jao teitei chu. Chua chu, ichate itute ngailutna dihtah ahi chu eihon ingailut mong mong uva le chun, i Pathen thu a ilamkai diu. Pathen thu a ilamkai nauva chu, ju le sa, chep le mun ho toh kikhen u ngai tan na. Chan tampi inei diu. Chuteng le chun, ichate hon, o kapa, kapu, mitheng, Pathen cha, kei bol a kei ti ding ham ti chu hung hi ti ta chu. Ahi mong mong e, tulai tah vannoi thilsoh umchan iven. Pakai Jesu Christa hung ding kona sign melchihna hung ding ho jouse aguilhung kim tan na. Pathen mite dingin huhhingna nikho anai mong mong tai. Leiset toh kikhen. Nasei chu naga la pi la khat jong kasei hai e. NREG a jouse jouse jong hin ingah doh uva pha chu. Government hi angol jong hilou chu, ama bou, aman sum eipeh jiuva chu eihon alhem lhem a sum tampi lah jiu jong hi na. NREG government lang hi lang hoi lang le, alhem a ibolna jouse ingah diu chu. Iti nagel am? Ni mong mong. Ti chu, ti teng le chu ithin diu chu. Government sum a kingai hilou chu. Pathen phattheibohna joh a hing ihi bou chu. Chua chu, jingkah lang le lim kila, nilhah lang le lim kila kikah a chu ipi ham. Na katong ni lhum kei tina chu na. Tulai thil chi dan chu. Chua hi chi jong hi dia di lou hin Pastor Kim khat jong abol e ti kahe o. Akhu tia le chun na, mi jouse tabang hi di ta chu. Thilse a ikoi lou chu, ajeh chu complain bol di um lou chu. Ahivanga government chunga thilse bol lou chu. Henge, imalam jouse a vangam kai ding te umchan vang chu hipoi ti nai chu na. Hilou chu. Kha le kipa min Pathen thu isei ho. Pathen in phattheiboh in lang. Jesu Christa hung ding kon cha hitan eiho jong leiset lungngaichatna ho dalha, Christa hung kit ding lam kat jinga. Christa hung ni le, hiche laiya ave ho ahin, houbung mi ho ahin, ibon uva vantil hon alon khom lah chun jao thei te dingin Pathen in nabon un phatthei naboh tau hen, ka kipah e. Kipa me. Amen.